yellan d agla-k, d ayen i k-yeɛnan, niɣ teṭṭaleḍ ɣer wawal n Ṛebbi, tesɛiḍ lajer, tesɛiḍ ttwab d ameqqran. Ma yella tettheǧǧiḍ ameẓẓuɣ-ik, tefkiḍ i wayen-nni i teqqareḍ s ugerjum-ik, tesliḍ i Lqur'an, niɣ tɛelleḍ takasiṭ, niɣ tɛelleḍ CD, yeqqar Lqur'an, tettsenniḍ i Lqur'an. Ṛebbi yeqqar: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Ma yella yettwaɣray Lqur'an zdat-neɣ, ilaq ameẓẓuɣ-nneɣ ur isell ara i wayen nniḍen, siwa Lqur'an. Ad nsel i layat n Ṛebbi, xaṣṣatan ma yella win yeqqaren yesɛa agerjum n lɛali, yeqqar-d leqraya yelhan, yessufuɣ-d lḥuruf deg imukan-nsen, wennɛen, ṣfan, ilaq bnadem ad yesxecceɛ, ad yeččar wul-is d lxucuɛ. Fakk i s-qqaren i ccehr Remḍan, ccehr Lqur'an. Ihi bnadem ilaq ad iɛemmer lweqt-is, ad iɛemmer imeẓẓaɣ-is, ad iɛemmer allen-is s Lqur'an. D aṭil deg nnesxa, d tisli i Lqur'an. Leǧwareḥ nniḍen d ifassen, nenna-d ifassen ttḥerriken, xeddmen. I tura mi ara tedduḍ deg uzniq deg Remḍan, ad tafeḍ sin yemdanen ttemyewwaten s lmunya, ttemyergamen s yilsawen. Yeɛni, mi ara teṭṭileḍ ɣer ssebba, ad tḥewṣeḍ f acu n ssebba i nnuɣen, d ddunit. Wigi neqqar-asen s teqbaylit, tessegrureb-iten ddunit. Tessegrureb-iten ddunit. Ulac win innuɣen f lǧal n tẓallit. Iwacu ur tettẓallaḍ ara, neɣ iwacu kada? Ulac win innuɣen ɣef lǧal n lɛibada. Merra wid ittnaɣen, ttnaɣen ɣef ddunit. Ya weddi, iyyaw ad neǧǧet ddunit deg ccehr-agi kan. Lukan ad nexdem la grève f ddunit, ccehr Remḍan, imdanen akk ad ɛicen deg lehna. U ad ččaren wulawen d lmaḥebba. Ihi lukan ad nɣunfi ddunit, ad tt-neǧǧ, ur tt-nessezdaɣ ara deg wulawen-nneɣ, d lxir kan ara naf, ara d-negmer deg ccehr-agi. Ihi afus, ur ilaq ara ad t-nḥerrek bac ad yaker, ad t-nḥerrek bac ad idemmer, ad t-nḥerrek bac ad iwwet. La! Afus-ayi, yefka-t-id Ṛebbi d nniɛma. Ẓret wid ur nesɛi ara ifassen, neɣ wid yellan paralysés. Ẓret tura amek msakit ɛacen deg lḥirman d ameqqran. Kečč aql-ak ṣṣeḥḥa-inek, kemm aql-akem ṣṣeḥḥa-inem, ifassen-im ttḥerriken. A wi yufan afus-ayi ad t-tmuddeḍ bac ad tɛawneḍ gma-k, ad tɛawneḍ uletma-m, ad tɛawneḍ yemma-m, ad tɛawneḍ baba-k. D wayi yefka-t-id Ṛebbi bac ad ixdem lxir. Afus-ayi ilaq ad t-nḥerrek bac ad ixdem lxir. D tayi d lɛibada n ṣṣiyam deg Remḍan. Ihi lejwareḥ merra ilaq ad ẓumen. Aṭar iteddu, tettenqal deg umkan ɣer umkan. Aql-ak deg umkan-ik, d axxam-ik, d leḥlal. Teffɣeḍ bac ad truḥeḍ ɣer lxedma-inek. Abrid ara k-yawin ɣer lxedma d abrid ttɛeddan akk medden fell-as, d leḥlal. Lakin ur k-ifki ara ccreɛ bac akkenni ad txedmeḍ lqewwa-inek, u ad tdemmreḍ deg medden bac ad k-ǧǧen abrid. La, ddu akken teddun medden. Ma yella listaɛ, ddu akken i k-iɛjeb. Bṣeḥ ma yella iḍyeq lḥal, ikter lɣaci, ddu akken teddun medden. Ur ddemmir ara bac akkenni, gal, sɛiɣ lqewwa ad demmreɣ medden ad ǧǧen abrid. La. Ihi aṭar-ik ilaq ad iddu deg uxxam-ik, ɣer lxedma-inek. Lakin aṭar-a ur k-d-ifki ara ccreɛ bac akken ad trekkleḍ medden. Tekkaten s coup de pied, yeɛni s urkla. La. Ur k-t-id-ifki ara ccreɛ bac ad tedduḍ yid-s, ad truḥeḍ ad tettɛeddiḍ f lḥeqq n medden. D takurt. La. Ilaq bnadem ad yesteɛmel lǧawariḥ-ayi d nniɛma. Ṭil kan a lmumen, ṭil kan ɣer win yesɛan leǧwareḥ-is ḥebsen, ɛeṭṭlen. Nniɣ-d, ṭil ɣer uderɣal i k-d-ifka Rebbi nniɛma, ad teẓreḍ nniɛma n wallen-ik i iẓerren. Ṭil ɣer uɛeẓẓug ur nsell ara, ad teẓreḍ d acu d nniɛma n umeẓẓuɣ-ik tesleḍ yes. Ṭil ɣer win ur nettmeslay ara, d aɛeggun, ad teẓreḍ d acu d nniɛma i tesɛiḍ i k-d-ifka Rebbi deg yiles-ik. Wakka lejwareḥ-ik merra, mi teṭṭaleḍ ɣer winni ur ten-nesɛi ara, ad tɛelmeḍ belli Rebbi ifḍel-ik, ifka-yak-d nniɛma d tameqqrant. D acu i ilaq? Yiwen deg medden mi ara k-d-ifk kra, ad k-t-id-ifk d lehdiya. D acu ara txedmeḍ? Lḥaǧa tamezwarut ukan ad s-tiniḍ ṣaḥa. Ha? Yefka-yak-d lḥaǧa, lḥaǧa ara txedmeḍ tameslayt ara s-tiniḍ merra, ad s-tiniḍ ṣaḥa. Cukran. Ihi Ṛebbi yefka-yak-d nniɛma-yi merra. Lejwareḥ-ayi merra ṣeḥḥan, ttḥerriken, xeddmen-ak lecɣal, qeṭṭun-d ayen tebɣiḍ, ckeṛ win i k-ten-d-ifkan. Amek ara tcekkreḍ? Ad tiliḍ tṭuɛeḍ Ṛebbi deg ccehṛ-ayi n ṣṣiyam, ur txeddmeḍ ara ayen ur nlaq ara, ur tettɛeddayeḍ ara, ur treggmeḍ ara, ur teswaɣayeḍ ara tameslayt-ik s yiles-ik, ad tessewsxeḍ s wayen ur nelhi. Ilaq ad tettɛellemeḍ iman-ik amek ara tdekreḍ Ṛebbi, amek ara tsebbḥeḍ, amek ara tcehdeḍ, amek ara teɣreḍ Lqur'an, ila axirih. Akka ad nessexdem nniɛma i ɣ-d-ifka akka Ṛebbi, ad tt-nessexdem deg ṭṭaɛa. Ifka-yaɣ-tt-id bac akken ad t-nṭuɛ. Ur ɣ-tt-id-yefka ara bac ad t-neɛṣu. D lɛib yiwen ad k-d-ifk lḥaǧa bac ad txedmeḍ yis lḥaǧa leflaniya, kečč ad tt-txedmeḍ deg umtiq nniḍen. Lukan amdan ad iṣeddeq i uẓawali, ad s-yini: "Hax 10000, ruḥ aɣ-d lmakla teččeḍ." Winna ad iruḥ 10000-nni ad yaɣ apaki n ddexxan, ad isew ddexxan. Amek ara d-iḥuss win i s-yefkan akken 10000? Ad s-yini: "Ur k-d-fkiɣ ara ɣef wannect-a. Iwacu txedmeḍ akka? Yak fkiɣ-ak-d 10000 ad teččeḍ lmakla, ur tess ara yes-sen ddexxan." Ihi Ṛebbi yefka-yak-d lejwareḥ bac ad t-tṭuɛeḍ, ur tɛasseḍ ara yes-sen. Ad ɣ-id-iwelleh Ṛebbi ɣer ṭṭaɛa, ncallah. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ ṣṣiyam akked tẓallit akked lqiyam. إنه ولي ذلك والقادر عليه، وصلي وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.